Lungdamna Lai Siangtho John a lian 14, a neu 21 pan 26 ciang. Ka thupiakte zui-a a mang peuhmah in kei hong it ahi hi. Kei hong it mi ka Pa in it ding a, keimah in zong amah itin ama tungah ka minthanna ka lak ding hi, a ci hi. Judas Iskariot ahi lo Judas in Jesu kiangah, Topa aw, leitung mite tungah kipulak lopi-in kote tungah nang le nang bangci-in hong kipulak ding na hi hiam? a ci hi. Jesu in ama kiangah, Kei hong it mite in ka thu zui ding uh a, ka Pa in amaute itin amaute kiangah ka pai ding uh a, amau tawh ka omkhawm ding uh hi. Kei hong it lo mi in ka thu zui lo ding hi. Na zak thu uh in kei a hi lo a, ahi zongin kei hong sawlpa thu ahi hi. Note tawh kong om sungin hih thute khempeuh kong gen khin zo hi. Ahi zongin ka min tawh Pa in hong sawl ding Palai Kha Siangtho in na khempeuh note hong hilh ding a, note kiangah kong gen khempeuh hong phawkkiksak ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.